سلام حبابي حباباتي، مرحبا بكم في القناه. نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم حبيت نشارك معكم العشيوه ديالي خفيفه وصحيه وسريعه التحضير، نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. Bonjour à vous tous mes amis, aujourd'hui je vais vous préparer un dîner rapide et express, très efficace et équilibré. Venez avec moi pour faire cette préparation. Pour ce dîner express, on aura besoin du blanc de poulet, poivron vert, jaune et rouge coupés en julienne, 2 carottes coupées en julienne, du maïs, du chou, brocoli, champignons de Paris, champignons noirs émincés, fécule de maïs, poivre moulu, sauce soja, huile de sésame, sauce d'huître, du sel, 2 gousses d'ail, grains de sésame et grains de nigel pour la déco et des nouilles. Alors, غادي نحتاجو لهذا العشاء السريع، غادي نحتاجو صدر ديال الدجاج، فلفله خضراء وحمراء وصفراء مقطعين اون جوليان، لي كاروت حتى هما، الجزر، المايس، شويه د البروكولي، شويه ديال الشامبينيون دو باري، شويه ديال الشامبينيون نوار، شويه ديال لي شو حتى هما مقطعين. غادي نحتاجو صوص دويتر، صوص المحار، زيت السمسم او الجنجلان، صوص صوجا، البزار، المايزينا، الملح، 2 دروس ديال الثومه، وغادي نحتاجو حبه البركه والجنجلان بيض لا ديكوراسيون ولي نوي كما كتشوفوا. alors on va prendre les nouilles. الماء طبعا غليان. On prend les nouilles et les champignons noirs, on rajoute de l'eau bouillante. كما كتشوفوا les nouilles ديالنا درنا لهم ماكاي غليان هما لي champignons noirs، وغادي نخليوهم يرتاحوا فيه لو طون اللي غادي نكملوا لا روسيت ديالنا. On laisse reposer dans l'eau bouillante le temps de faire la recette. On prend le poulet. On le coupe. نقطعو الدجاج ديالنا بهذه الطريقة هذه. كما كتشوفوا قطعنا الدجاج. دابا غادي نمارينيو، غادي ناخذ شويه ديال البزار، شويه ديال الملح على حسب الذوق، صوص دويتر او صلصه محار نحاولوا ناخذ فوالا معلقه كبيره ديال الاكل، صوص صوجا نفس الشيء، وغادي ناخذ معلقه ديال المايزين. نحركوا هادشي كله مزيان ونخليوها تمارين. Alors pour la marinade du poulet, j'ai mis un peu de poivre moulu noir bien sûr, du sel, une cuillère à soupe de sauce soja, une cuillère à soupe de sauce d'huître et une cuillère à soupe du maïzena, fécule de maïs. Et on va le laisser reposer dans sa marinade tranquillement. Je le mets de côté, je débarrasse. Tout d'abord, كما كتشوفوا خدينا المقله ديالنا درناها تكون هكا غارقه اون سوتوز، درناها على فو تري فور عافيه مجهده
ناخدو لي غوزداي ديالنا ما بغيتش نحكهم je les émincer on émince l'ail comme vous voyez. On prend de l'huile de tournesol شوية زيت نباتية نديرو الثومة ديالنا on prend la râpe on râpe un peu de gingembre نحكو شوية ديال الزنجبيل الطري كما كتعرفوا الوصفات الصينية كتحتاج سكينجبير اللي تيكون طري كيزيدها واحد النكهة C'est un dîner express, rapide, comme je vous ai dit, et équilibré, plein de légumes, plein de saveurs, et il ne nous prend pas beaucoup de temps. Pour les femmes qui rentrent le soir du boulot, c'est très rapide à faire et c'est très délicieux. Alors البنات كما قلت لكم هذه أكلة أو عشيوة خفيفة صحية متوازنة وسهلة التحضير. غادي ناخدو لو بولي ديالنا نضيفوه على الثوم والجنجبر. On rajoute le poulet mariné dans notre poêle. نخليو واحد 30 سكوند 30 ثانية بحال هكا على كل جهة. كما كتشوفوا الدجاج ديالنا ها هو كما كتشوفوا الدجاج ديالنا ها هو قلبتو اكثر من 30 ثانية فوالا بلوس كو 30 سكوند ميم. دابا غادي نضيف لي بوافرون والكاروت والفلفل الوان والجزر. Je rajoute les poivrons et les carottes. نضيفو لي شو ديالنا. On rajoute les choux. في هذا الأثناء صفيت الفطر الأسود وغادي نزيدو عليهم. On rajoute les champignons noirs bien lavés et égouttés. في هذا الأثناء غادي نضيفو لي شامبينيون طبعا حتى نصفيوهم. On
on rajoute les champignons de Paris. Pour les gens qui aiment le champignon, ils peuvent faire une plus grande quantité que celle-là. Et en ce moment, je vais ébouter les nouilles. Ça y est, elles sont prêtes. maintenant les légumes ديالنا الخضيره ديالنا بدات كتهبط لينا كلها. الوغ غادي نضيفو باقي الخضار اللي هو الذره مايس والبروكولي. On rajoute les brocolis et les maïs avant d'assaisonner. Moi je coupe les tiges. نحركو مزيان هاد الشيء. Moi personnellement j'aime les brocolis croquants. Si vous les aimez pas croquants, vous pouvez laisser cuire encore un petit peu. Alors, غادي نديرو شويه البزار شويه الملح نزيدو واحد المعلقه كبيره ديال الصوص soja. On rajoute une cuillère de soja, une cuillère à soupe, du sel et du poivre, un petit peu de sauce d'huître, une cuillère pas trop remplie, في هاد الاثناء غادي نضيف شويه ديال زيت الجنجلان. On va rajouter un peu d'huile de sésame. Ça va avec tout ce qui est cuisine asiatique. Cette huile elle est très délicieuse. في هذا الأثناء غادا نضيف الزنجلان وحبة البركة. On va rajouter les graines de sésame et les graines de nigel. في هذا الأثناء غادي نضيفو لي نوي. في هذا الأثناء غادي نطفيو النار. الأكلة ديالنا وجدات. On éteint le feu.
c'est prêt. Rapide, express, équilibré et très bon, coloré, ça donne envie de manger. Et voilà. C'est un plat que j'aime beaucoup. J'espère qu'il va vous plaire et vous allez le réaliser chez vous et bon appétit. البنات كما كتشوفوا انا كملت الطبق ديال العشاء ديالي اليوم. ها هو كما كتشوفوا واجد غزال فيه بزاف تاع الخضار مفيده للصحه ديالنا. بقات ما طيبتهاش بزاف، بقات كروكونط شويه باش نستافد من الفوائد اللي فيها. ولا عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا باللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. الناس اللي باقي ما اشتركوش كنقول لكم مرحبا بكم. ولا عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع الحباب ديالكم ومع الاصدقاء ديالكم، وكنقول لكم الى فيديو اخر ان شاء الله.